Sisimiut TV isiginnaarpat ullumi tallimanngornermi februaarip aallaqqaataani ukioq 2002. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni marlunnik sammisaqassaagut. Arctic Circle Race aamma Knud Rasmussenip Højskolia immikkoortillugit sammissavagut. Naggataatigullu silamik ilimasaarut DMI-mit ilimasaarutigineqartoq aamma tusarliukkumaarparput. Sapaatip akunnerata uuma aallartilaarnerani suleqatitta Sivert Olsenip Arctic Circle Race-ip siulittaasua Lars-Erik Skifte ukioq manna ACR-eqarnissaa pillugu oqaloqatigaa. Taannalu maannakkut takussavarput, isiginnaarluarisi. Aprilip ulluisa 12-aanniit 17-aat ilanngullugu, tassa 12-ianniit 14-iat ilanngullugu, ukioq manna Arctic Circle Race arfinilissaanik ingerlanneqassaaq. Nunarsuarmi sisoraatinik oqilaniulluni unammersuartarnerit sakkortunersaanik oqaatigineqartartup iluatsilluartumik ingerlanneqarnissaa aaqqissuussisuniit ikiorterpassuarniillu kissaatigineqartarpoq. Taamaattumillu piareersaatigineqartartut sukumiisumik qaammatini arlaqartuni ataatsimeeqattaarnerni ingerlanneqartarlutik. Ukioq mannali ataatsimoortumik piareersarluni ataatsimiititsinissat pingasoriaannarluni ingerlanneqassapput, tassalu februaarip 6-aanni marsip 18-ianni kiisalu aprilip 3-ani ingerlanneqassallutik. Ingerlatsinermut pisortaq Lars-Erik Skifte oqaloqatigaarput siullermillu aperalutigu pingasoriaannarluni piareersaataasumik ataatsimiititsinissat sukumiisumik ingerlatsinissamut ikippallaannginnersut. Ataatsimiinnerit qangali ingerlapput oqarta, 2001 naammassigatsiguli, immikkoortortaqarfigut assigiinngitsut sulillutik aallartissimapput. Una aaqqissuussaanerput nutarternikuugami, iluaqutilerujussuuvoq. Taamaalilluni siornatigut ataatsimiititsisarnerparpassuit piunnaarnikuupput. Aammalu imatut oqartariaqarpugut ikiortit taakku uerillutik naammassiorlu nalunaartaramik ikiortaaqqikkusullutik. Taamaalillutik inuit ataasiakkaannguit amerlavallaanngitsut aammallaat nutaatut ikiortissatut pissarsiariniartartut tussaavagut. Oqarnittut tassa pikineq piareersarneq 2002-mut 2001 naammassiinnartorlu aallartippoq. Teknikkimut tunngassuteqanngitsunik suliaqartut, non-teknikkimik taagorpagut, suleqatigiissitut taakku ningioqarlugit ittoqarput qulit missaannik. Taakku tassa takoqqusaarutinik aammalu internettikkut takoqqusaarutinik aammalu isumaqatiginniutissat aningaasanut tunngassuteqartunut, tamakku suliaralugu aallartinnikuuaat. Aammalu malugivarput siornatigut sanngiiffigisartagarput taannarpiaq teknikkimut tunnganngitsoq. Ukioq manna iluatsinnerujussuusoq. Aamma tassuuna takusinnaavarput ukioq manna peqataaniarlugit nalunaartut siornerni amerlanerugamik nunami allami eqqarsaatigalugit. Taavalu uku aaqqissuussaanerput tunngavigalugu ittut ningiut teknikkikkut teknikkiunngitsukkullu aqutsisut taakku qangali ataatsimiittarlugit aallartinnikuupput. Inuttatik, inuttarisarsimasatit inuttassatillu aamma nammineq ujartortaramikkit aaqqissuullutillu. Taava tusagassiuutitigut nalunaaruteqaqqammerpugut ataatsimoorussanik, ataatsimoorluta ikiortit tamaasa ataatsimiititsiniarlugit pingasoriarluta, tassa qaammatit Pingajuat-Qeqqat qaangiuppat Arctic Circle Race 2002 aallartissavarput. Taassuma tungaanut pingasoriarlugit naapitissavagut, paasissutissat ataatsimoorussanik nutaarsiassat, periaasat nutaat, eqqunneqartut nutaat eqqarsaatigalugit paasissutiginiarlugit. Lars-Erik, ikiortit pingasoriaannarlutik ukioq manna tassa ataatsimoorussamik ataatsimiittussaapput, siornatigut arlalippassuariarlutik ukiup ingerlanerani juulleqqajanngitsorlu pikillutik aallartittarput. Maannakkut pingasoriaannarlutik. Soormi taava? Tassa aatsaannguaq nassuiaatitut tunngaveqarpoq ittuusut ningiusullu taakku pilersaarusiortarput. Taakku imminut suleqatigiillutik aaqqitassat, iluarsiassat siornamut naleqqiullugit. Taakkulu ingerlateqqittarpaat ikiortiminnut. Taamaalillugit paasissutissat ingerlasarput suleqatigiissitani assigiinngitsuni. Taamaalilluni siornatigut ataatsimoorluta ataatsimiittarnerit piunnaarnikuupput, taamaallaat paasissutissat ingerlateqqittartussaavugut ataatsimoornitsinni, ataatsikkut ataatsimeeqatigiinnermi. Tassa imaappoq ilikkalersimavarsi aaqqissuussineq taama annertutigisoq qanoq ingerlanneqassanersoq? Taamaappoq ukiut tamaasa pitsanngoriaateqartarpugut taavalu unammersuartitsinermut naammassigaanni naliliisarpugut sumi sanngiiffeqarsimalluta. Aammalu tusarniarnikoorujussuuarput aamma peqataasut tungaaninngaanniit suut ippigineqarnersut, suut aaqqittariaqarnersut. Taakku tusaaniarsimavagut ikiortit iluanni peqataasullu iluanni taamaalilluni pitsanngoriartorpoq aammali oqiliartorluni. Taavali aamma una pingaaruteqarluinnartuuvoq tassa allaffeqartitaanerput Sisimiut Kommuniata ikiorneqarluta. Tassuuna annertoorujussuarmik sunniuteqarpoq eqikkarfinngoramik tassunga, suut tamarmik paasissutissallu tassanngaanniit pissarsiarineqarsinnaallutik ikiortit tungaanut aammali peqataasut tungaanut. Ikiortissat siornatigut ukiup maalinerani soorlu amigakkujuttarnerit aarleqqutigineqartarpoq piffissaq kingulleq atorlugu, soorlu tusagassiuutit atoqattaarlugit ikiortissarsiorneq ingerlanneqartarpoq, maannakkut ikiortissat qanoq inissisimappat? Tassa ajornartorsiutiginngilarput ikiortissaqarniarneq. Inunnik ataasiakkaannguanik taamaallaat amigaateqarpugut. Taakkulu aamma qularinngilagut pissarsiarissallugit uani ataatsimoorluta ataatsimiititsinissaq periarpat. Tassani kingulliit pissarsiarineqartarpoq imaluunniit nalunaartoqartarpoq. Soqutiginartut ilagivaat tassa aamma illoqarfiit avataaninngaanniit nalunaartoqartarmat. Aamma nunani allaninngaanniit. Qujanartuusoq ilagivaat peqataasareernikut aamma ikiortitut nalunaartaraluarmata misilikkuullugu sunavugut pikkunarnerua unammeqataaneq imaluunniit ikiortaaneq taanna paaserusullugu. Kisianni ikiortit tungaatigut Sisimiormiut kajakkallartillugit tassa aaqqissuisarnerput ukiut tamaasa pisartoq taamaalilluni oqinnerarsuarmik ingerlasarpoq. Taava iluatsillugu aamma taassavara taakku ikiortigut pikkorissartuartaratsigit. Pikkorissarnerit tassa uani ingammik februar marsimilu ingerlatissavagut, ikioreqqaarnermut, massageriaqarnermut, VHF-imut, GPS-imut, oqaatsitigut pikkorissarneq aammalu ittuunermik ningiunermilluunniit aamma aqutsinermik aamma pikkorissaanerit ingerlanneqartussaassapput. Oqaloqatiginnitta, uani oqaloqatiginnitta uani aallarnitsinni eqqaallatsiarpat inissaqartitsiniarneq ukioq manna ima ajornartorsiutit annertuut ilagissanguatsiaraat taanna qanoq paasisariaqarpa? Tassa Arctic Circle Race aallartimmalli suleqatigilluarsimasarput Knud Rasmussen Højskolia. Atuartitseriaasia allanngortussaagami, imaluunniit allanngortinneqarpoq. Taamaalilluni najugaqarfittut aammalu aallarnisarmat inerisaaffiatut Arctic Circle Race-imut pisimasoq tamanna aporfigilersimavarput unnuisitsisarnissamut. Kisianni tassa hoteleqarpoq sømandshjemmeqarlunilu. Kisianni naammannginnamik, ukioq manna pilersaarusiornitsinni peqataasut 120 naatsorsuutigatsigit. Maannamut 135-igamik neriuppugut sinnerpallaarujussuassagigut, kisianni suli nalunaarsorput februar 15-iata tungaanut. Nunami allaminngaanneersut sipporeernikuupput, inissaqartinniarnerit ajornartorsiutigivagut massakkut. Taava sinerissaminngaanneersut aamma najugaqarniarlugit nalunaartaramik, taakkulu suli nalunaarsorlugit inissaarutitsinnikuullugillu. Taamaattumik Sisimiormiunut qinnuteqalaassaagut, kissaateqalaarpugut tassa kajumittut kikkulluunniit illusimatitsisinnaasut sapaatip akunnera ataatsip ingerlanerani akimut aalajangersimasumut ullaakkorsiortitsisinnaallutik taavali illusimatitaat hotelimi sømandshjemmimiluunniit ulloqeqqasiorlugu unnukkorsiortarsinnaassapput. Nalunaarsinnaapput takornartatsiviup allaffeqarfianut tassani Arctic Circle Race aamma allaffeqarmat. Tassa inissaqartitsiniarneq taanna ajornartorsiutaajussaavoq, ajornavissappat suna B-planerisigut? Tassa neriuutigivarput ikiorsinnaassagatsigu Sisimiormiut illusimatitsisinnaanermut taamatut. Ajornartuuissagutta illusimatitsiffissaq ungasinnerusoq, illoqarfimminngaanniit ungasinnerusoq siornatigut aamma atortarnikuusarpoq, periarfissat ilagiumaarpaat, kisianni ornigivallaanngilarput taanna aamma immikkut aningaasartuuteqartarmat naak iluaraluarluni. Atuarfimmi? Atuarfiit maaliallaannaq tigusinnaanngilagut piffissaq tassa atuarfiisa naligisaramikku. Kisianni Vasaloppetitsisarneq eqqarsaatigissagutsigit siunissami. Tassa qularnanngilaq aamma soorlu aamma Arctic Winter Games taamaaliorpoq. Vasaloppet periaasia atorpaa. Illoqarfik imaluunniit atuartitsineq piffissami aalajangersimasumi feriarfinngortillugu taamaalilluni illusimatitsisinnaanerit periarfiussammata. Siunissami Arctic Circle Race peqataasartut inerisassagutsigit qularnanngilaq aamma tassunga tungaanut takorluuiniartussaassaagut. Kisiannili una patajaallisartigu siullermik aamma imaannaanngitsuummat unammisitsineq. Tassami nunarsuarmi imaannaannginnersaatut taaneqartarpoq. Aali ukiuni kingullerni pingasuni silamik naakkineqarluta pisarluta taamaattoq pikkusuttarpoq. Tassaana issi, anori, apinera, qaalluitsilernera tamakku akuliutilaaraangata suli taamannariaammik pikkunarninngorluni unammineq ingerlasinnaasarpoq aaqqissuisunik peqataasunullu. Ukiuni arlaqalersuni unammersuartitsisarnerni suleqataallutik ikiuuttartut ilaat oqaloqatigaagut, siullermillu Maria Louise Olsen aperaarput ikiuuttuaannalersimaneq sumik peqquteqarnersoq. Tassa immaqa oqaatsinik oqaatigineqarsinnaanngilaq, kisianni tassa nuannersorujussuugami pinngitsoorneqarsinnaajunnaartutut uanga misigissuseqarfigaara taavalu peqqissillunga ilaaffigiuaannarnissaa kissaatigalugu. Aamma imertitsisartunittarama. Tassa taanna nuannequtit ilagigamikku. Taavalu ikioqatigiilluartarluta aammalu ikiuuttartut taakkuunerullutik taamaattumik immitsinnut ilikkariartuinnaavittarpugut qilanaarisarlugu taassuma nallernissaa. Ulloq aallartippat tassunga inissatsinnut pigutta arpattut siulliit takkutilerpata nuannersilluni aasiit qilanaarsarlugit inilliatit siulliit taakku sukkaniuttaramik taakku kingulliusut misiliiniutigiinnarlugit immaqa nuannisarnissartipiinnarlugit ilaasaramik tamakku unillutik ilai oqaloqatigiinnilaarlutik nuannersorujorujorujorujussuuq. Taavalu aasiit taanna seqinersuaq naatsorsuutigissaarput una ilaassasoq. Tassalu Arctic Circle Race-ip ingerlanneqarnissaa pillugu suleqatitta Sivert Olsenip ACR-ip siulittaasua Lars Skifte oqaloqatigaa. Ilinniartut amerlavallaat maannakkut angerlartitaasarput. Taama ilaatigut oqarpoq Knud Rasmussenip Højskoliani pisortaq Lars Olsvig Laasi. Tamanna pillugu Lars Olsvig ippassaq oqaloqatigisimavarput, taamaammallu massakkut taanna oqaloqatigineqarnera tamakkiisoq takussavarput. Isiginnaarluarisi. Knud Rasmussenip Højskoliani pisortaq Laasi Lars Olsvig. Ukiup atuarfiusup ingerlanerani maani højskolimi ilinniartut manna tikillugu angerlartitaasut arlaqangaatsiarpat? Aa, tassa arlaqangaatsiarpoq suu. Tassa marlussuit namminneq piumassusertik aallaavigalugu angerlarsimapput. Kisianni tassa amerlanerit taakku ukioq manna qimaguttariaqartut tassa angerlartitaanermik aallaaveqarput. Siullermik imaaliortaraluarpagut mianersoqqussutinik tunisarlugit, oqaloqatigisarlugit, nassuiaattarlugit, sunaana anguniaripput, sunaana piumasarigipput. Tassa amerlanerpaat tassa angarissaartarput, kisianni kinguninnguatigut aamma puigoqqinneqartut ittarpoq. Tassalu amerlanerpaatigut una immaqa oqartariaqarpugut inuusuttut sianiissusertik pillugu angerlartitaaneq ajormata. Ilaatigut qarasarilluinnaraluartut, aamma atuaqqinnissami allanullu ingerlaqqinnissaminnut piukkunnarluinnaraluartut. Kisianni inuttut imminnut aqussinnaannginnertik aammalu immaqa alliartornerminni sakkussaminnik amigartunik tunineqarsimanertik aallaavigalugu. Killissatik inuttut killiliussaasut killissatillu nanineq ajulertutut ittarpaat, taamaalillutillu nakkarfiit taakkua uteqattaartuartarlugit nakkaqattaarfigalugit, taamaalillugit tassa naggataatigut mianersoqqussutit nungullutik angerlartitaaginnartariaqartarput. Imatut oqaatigineqarsinnaava soorlu tarnikkut immaqa isaasalerlugu nukilaappallaalaarneq pissutigalugu soorlu taamatut angerlartitaasariaqartarnerit pisartut soorlu oqaravit immaqa peroriartornerminni sakkussaminnik amigaateqartarsimasut. Taamatut oqartoqarsinnaava soorlu tarnikkut immaqa sakkussaaleqinermik pissuteqartartut? Taamaannguatsiavippoq, soorunami uagut tamakku tungaatigut ilinniagaqartuujunnginnatta, kisianni maani sulisuusut amerlanerpaat ilinniartitsisut meeqqat atuarfianni ilinniartitsisut naammassisimasuupput. Taamaattumik ima meeqqat ukua annerni atuartut taakku aamma atuartittarsimagatsigit soorunami aallaavigut taakkuusarput. Kisianni uku inersimasut taajorneqartut ullumikkut tassa 18, 19, 20 missaanni ukiullit amerlanerpaasarput ilinniartuusut. Tassa taakku akornanni malunnartarpoq. Taamatut alliartornermi immaqa soorunami nalusarpagut angajoqqaavi qanoq ittuusut, kisianni oqaluttuartarnerisigut allatigullu paasikannertarparput perorsagaaneq qanoq ittuusimanersoq. Tassaniissuusarparput uagut ilaatigut perorsagaanermi killissarititaasut amigarsimasut. Tassa taamaalillutik immaqa maani piumasarisaasut sakkortunerartut naapikkaangamikkit taava killormorluunneq aallartutut ittarput, killissatik, killissaq sumiittoq nalugamikku. Taamaattumik ilumoortortaqarsinnaavoq taamatut inuttut ajornartorsiuteqarneq. Ajornartorsiutinik immaqa oqallisiginnittarsimannginneq. Ilarpassui oqartaramik angajoqqaatillit nalinginnaasumik immaqa una oqallinneq, oqaloqatigiinneq ajornartorsiutinik qaanginiaaneq atussanagu, kisiannili ila naveersippunga ila taamaaliorama. Immaqalu qanoq iliusissaanik sakkussaanik nutaanik tunineqarani. Aammalu soorunalimi uku inuiaqatigiit immitsinnut qanilluta inuugatta, taamaattumik aamma toqusoornerit, imminortut, assigiinngitsorpassuit qanimut atugarisarsimavaat, taamaattumillu tamakkua pisut suliarineqaqqinngitsut, ila aliasunneq immaqa suliarineqarsimanngitsoq taanna pineqaleraangami taava sakkussaminik amigaateqalersarput. Ajornartorsiutinnut aamma pissutaatinneqartarpoq soorlu imigassaq ikiaroornartut imaluunniit allat akornutaasinnaasut soorlu ilinniarfinnut imaluunniit ilinniarnermut kinguarsaataasinnaasut. Tamakkua maani aamma naammattoorneqartarpat? Tassa taamaappoq. Pingaartumik ukiut siuliini imigassaq inersimasuummata soorunalimi imatut oqartarpugut inerteqqutaanngitsoq kisianni killilimmik. Taamatut oqartarnerigaluarput aamma iluaqutaasarsimanngilaq. Aamma inuusuttut ullumikkut aamma ilarpassuisa imigassap ajunngitsumik atornissaa ilisimanngilaat. Kisianni atorneqartarluni annertoorujussuarmik ila killeqanngiusattumik soorlu immaqa qaatusimajunnaarnissaq tikillugu. Ila aqaguani aperigaanni sugavit, aa, eqqaamanngilara, sinilersimagama allatulluunniit. Taanna tamakku pissutaallutik ukioq manna ilinniartuutigisagut massakkut ilinniartuusut. Tikinnginnerinili kalerrissimavagut ukioq manna ilinniartuunermi misilillugu imigassaq eqquteqqusaassanngitsoq højskolimut. Tassa imerniarunik illoqarfimmi imigassartorsinnaasut. Soorunami immaqa imersimallutik angerlassapput kisianni imigassamik eqqussinatik nangeqqigatillu. Tamanna malunnavissumik inuunermut sunniuteqarsimavoq, tassa eqqissisimanarnerujussuusimavoq maani najugaqarneq. Taamaattoq uku imminnut qanittunnguutik inuugamik akornusersuuttaramik ukiut siuliini. Immaqa allat innajaartut allat illoqarfimmiissimagaluartut angerlartarput nuannataavillutik. Ilatillu immaqa innararsimasut akornusersulaarlugit nipittorlugit ilaa. Taakku aamma illoqarfinni najugallit, blokkini najugallit aamma ilisimaarilluagaat. Ukioq manna taakkua aninngortutut issimagaluarpagut. Kisianni aamma ajornartorsiutit allat takkussimapput taamaaqataat. Tassa imaappoq inuusuttut taakkua pineqartut ajornartorsiutinik aalajangersimasunik oqimaassusilinnik immaqa peqareeramik. Allat atunngeriaramik allat saaginnarpaat. Tassuunakkullu ukioq manna aamma angerlartitagut ikinnerusimanngillat ukiut siuliini sanilliullugit. Ukiut siuliini angerlartaasut amerlanerpaat imigassartornerup kingornatigut nuanniilliortitsinikkut angerlartitaasarput. Massakkulli una imigassartorneq imatorujussuaq ersarissumik atorneqanngilaq kisianni piumassuseqannginneq. Ila soorlu ullaakkut imminut piumaffigaluni makitissinnaannginneq, nalunaaqutaq sianeraluarpoq, tusannginnakku, qamittoorsimagakku, sinikkama. Aatsaat malunnartarpoq ilarpaalussuit ulloqeqqaleraangat aatsaat tassa eqeertarput. Tassa inuusuttorpaalussuit aamma ulloq unnuarlu mumissimavaat. Unnuakkut nuannernerusarami inuuneq, aatsaat aallartittarami. Taamaattumik innarnissaq imaannaani ajorluni, aatsaallu immaqa ullaassakka innaraanni soorunalimi aamma iternissaq artornartorujussuussaaq, qipeq oqimaatsorujussuussaaq. Aammalu malunnarpoq video assorsuaq, immaqa meeraanermiilli paarsisoralugu atorneqartarsimasoq, immaqa angajoqqaat peqannginnissaminni, taava videomi meeqqat paarsisulissavaat, videot tassa isiginnaarusaassavaat. Imatut nammineq susassarsiorani, soqutigisassarsiorani kisianni suut tamaasa tigorarlugit ila karsiminngaanniit tassanngaanniit. Taavalu aliikkusersorneqarneq taanna malunnartorujussuuvoq, namminneq aliikkusersoruminaatsisarput kisianni allat aliikkusersuissiagaangata ajunngilaq taanna isiginnaarniartigu. Taanna malunnarpoq. Aammalu imminut taanna piumaffiginnginneq, ila, oqaluunneqaraluarluni, neriorsuigaanni aamma eqquussitsinngittarneq. Arlallit tassa oqaloqatiginerani ilumut aqagu takkutissaagut piffissaq eqqorlugu. Iikasigaa takkutinngitsuussaaq, ila. Imatullu immaqa kanngusuutigineqarnerani malunnartoqarani, ila. Soorlu taamaakkusukuma taamaassaanga, ila. Anisitaaniaruma anisitaassaanga, ila, soqutigisaassuseq aamma. Arlaanut aamma sanguinnarumaarpunga, ila, taamatut annaanneqarumaarpunga aasiit, ila. Inuiaqatigiit nakkaleruma tigujumaarpaannga. Ila. Tassuunakkut malunnarpoq, meeqqat arlalippassuit, imaluunniit inuusuttuaqqat meeraanerminni killissanik, imaluunniit killilersorneqarneq atugarujussuarsimanngikkaat, soorlu iserfissat aalajangersimasut, innarfissat aalajangersimasut, ullaakkut makinnissat aalajangersimasut, ila. Taanna amigaataasoq. Taamatut angerlaannartariaqartarnerit kingunerannik højskolimut qanoq aningaasatigut sunniuteqartarpit? Soorunalimi angerlartitsinileraangat akiliuttariaqartarpagut, ila oqarfigiinnarsinnaannginnatsigit aniniarit, taavalu amerlanerpaat soorunalimi maanngaanniit Sisimiuninngaanneerinngillat, ilai nunaqarfinniippoq, avinngarusimasunerpoq, taamaattumik aningaasatigut aamma soorunalimi siusinaartumik sunniuteqartarpoq, angerlalerpata aatsaat akiliuttussaagaluarluta maannaannakkut akiliuttariaqartarpagut. Aammalu massakkut soorlu silap immaqa juullip missaani imaluunniit januaarimi silap ajukulaffiani angalaniarnerup akunnasseruttorfiani aamma sivisunerusumik apissinniarsarisarput, taamaalillutillu aamma amerlanerit unnuisarfinni amerlanerni aqqutaani unnuisariaqartarlutik. Tassa naatsumik oqaatigalugu aamma akissaajaatigisarparsi. Akissaajaataasarpoq kisianni una uggornarnerpaavoq ila taamatut inuusuttutsiarsuit qarasarissut, peqqissut ila akornutissaqarpianngitsut kisianni imminnut aqussinnaannginnertik pissutigiinnarlugu aamma sakkussaaleqitinneqarsimanertik, ajornartorsiutinik naapitsinermi sakkussaaleqitinneqarnertik pissutigalugu. Oqarfigiinnartariaqartat maani atorsinnaanngilatsigit, maaniiginnartissinnaanngilatsigit, nukillaarsaataannarputit, angerlartariaqassaatit. Taanna uatsinnut uggornartorujorujussuuvoq, angerlarunami sussagami, ila, manna piffissatsiarsuaq atujuikkaa inuttut nukittorsarfigalugu, ila, paasiniarlugu sorsulluni, ila, aamma malunnarpoq arlalippassuit ajornartorsiutit siulliit tikillugillu tunniutiinnarlutillu, ila, soorlu arlaannik kapisariaqaraluartut akiuussutissamik. Akiuunnissaannut. Taanna tassa amigaataasoq malunnartarpoq. Meeraanermi taanna pissarsiarisariaqarpoq. Angerlarsimaffikkut ilaqutariissutip iluani meeqqerivinni atuarfinni annertusiartuaartillugu. Qutsavigatsigu oqaloqatigilaarsinnaagatsigu. Uattut qujanaq. Tassalu Knud Rasmussen Højskoliani forstanderi pisortaq Lars Olsvig Laasi taamatut oqaloqatigineqarpoq.